Yes, you did. What do you want to tell you? What my mess of the Bayani and Amanda? Media, media, Tabby to love you. What's in our man? You can't. You mean your man? I know the man I'm talking about. Over two, over Yansen, over Sila, over Bampo. I know him. Amen. I know
His name, His name is wonderful. I know this man. I know His name. I know His name. I know His name. I know His name. I am the living of the Lord. He carried us in Canada. I know His name. The Brahma of Karaja is your name. The South African will say, Sipping Pools. The Donosian will say, Raja Sikara Raja. The Ghana will say, Mawuno, Mawuto, Mawago, Mawuloto, Ayakara Masika, Minimu. Yes, you did it! Ready, what? Ready, oh.
you only number. What then is that say? Say to anybody what? Listen, say. Say what you do. What is impossible is possible. Say to anybody what? Abandon your news about them. We are tampered by the city. I want to know this. Abandon what? Abandon what? That I remember. Oh, mommy. Rebut. Whatever she has doing, put your woman can come. Everybody dinner, Sabbath, mommy, Ba da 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 ba